Parlamentu Nasionál aprova ona lei foun rejime jerál ba sistema finanseiru no atividade bankária nian iha final globál. Tersa-feira ne'e Parlamentu Nasionál realiza reuniaun ordinária, aprova iha final globál proposta lei númeru 22/6 rejime jerál sistema finanseiru no atividade bankária, ho votu a favór 51, kontra 0 no abstensaun 0. Relativamente ho proposta lei ne'e, deputadu sira aprezenta proposta reabertura ba artigu balun ne'ebé konsideradu nesesidade atu halo fali diskusaun iha plenária, molok aprovasaun finál no globál, liuhusi diskusaun no fundamentasaun husi proponente, retira fali rekerimentu ne'e. Antes ne'e, Prezidente Komisaun C, deputada Cedelizia Faria dos Santos, konsidera lei foun ne'e importante atu moderniza sistema finanseiru Timor-Leste, no sai baze legál ba kriasaun Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Lei sistema finanseiru no rejime sistema finanseiru no bankáriu nian, ita-boot sira hatene katak lei ne'e prosesu kleur uitoan ona, ami halo diskusaun semana rua iha Railaku, loron neen, konklui loron neen. Bainhira lei ne'e entrada em vigor, bainhira halo publikasaun, bele harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Ne'ebé mak osan ita tau primeiru, ita tau 50 milhões, ita tau aí retifikativu ita hasai tiha hela 30 milhões sira ba. Entaun, hakarak ka lakohi lei ne'e tenke entrada em vigor para governu bele fó oportunidade ba governu para atu bele halo ona prosesu tomak harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebé iha programa ninia governu, mós orsamentu ne'ebé ita prevee tiha ona ba iha OJE 2026, i governu rasik aprova tiha ona dekretu-lei ba harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Tanba lei ne'e ke no sida ita halo, lei ne'e ita ko'alia buat barak iha ne'ebá, hanesan ko'alia kona-ba brankeamentu kapitais, ita ko'alia kona-ba osan falsu sira, ita ko'alia kona-ba sistema banku sira, ita ko'alia kona-ba kapitál mínimu mak banku sira mai loke tenke iha 25 bilhões. Entaun, ami husu ba governu, liuliu ba Banku Sentrál, wainhira lei ne'e aprova ona, ninia implementasaun iha terrenu ne'e mak tenke ho kuidadu tanba sistema ida jerál atu implementa loloos lei ne'e tinan ida depois. Só de'it ba Banku Nasionál Dezenvolvimentu ne'e maka nia imediata, tanba ne'e maka husu para prosedimentu sira ne'ebé mak ita presiza hanesan ba Banku Sentrál, sira tenke iha mós sira-nia rezolusaun, iha regulamentu rasik ita, sira tenke hadi'a buat sira-ne'e hotu, ami husu tenke fó mós formasaun ba ema hotu tanba orsida lei ne'e aprova, iha mós ita dehan órgaun balu foun ne'ebé mak tenke hala'o servisu ketak atu kontrolu buat barbarak ne'ebé mak lei mosu sira presiza tau atensaun ba ida-ne'e. Iha mós objetivu prinsipál husi rejime jerál sistema finanseiru no atividade bankária ne'e atu moderniza enkuadramentu legál nasionál, garante estabilidade, transparénsia no reziliénsia. Lei ne'e hakarak proteje kliente sira, prevene risku finanseiru no hametin knaar ba Banku Sentrál nian hanesan entidade reguladora. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.